Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр күн бүгүн алта сүүстэн тахса киһи олорор. Бу улуус биир саамай баай историялаах кырдьаҕас нэһилиэгэ буолар. Ол курдук бу нэһилиэктэн саха омук бүттүүнэ киэн туттар дьоһун дьоно үөскээн-төрөөн тахсыбыттара. Суруйааччылар, артистар, политическай деятеллэр, бу Семен Новгородов курдук учуонай-лингвист төрөөн-үөскээн биһиги нэһилиэкпитин олох киэҥ сиргэ ааттатан бу дьон-сэргэ билиниитигэр киирдэҕэ дии. Онон буолан дьэ быйыл биһиги нэһилиэкпитигэр юбилейдаах чулуу дьоннорбутун бэлиэтээтибит. Ол курдук Георгий Иванович Макаровы, Дьуон Дьаҕалы юбилейа бу Семен Андреевич Попов Сэмэн Тумаппыт юбилейа, ону таһынан Василий Васильевич Яковлев бу өрүстэр кирбиилэринэн биллэр биһи биир эмиэ поэппыт, бу прозаикпыт кини улахан эмиэ юбилейа бэлиэтэннэ. Ол курдук бу Улуу Кудаҥсаттан саҕалаан саха норуотугар үгүс үтүөнү оҥорбут чулуу дьоннордоохпут. Биһи бүгүн киэн тутта ааттыыбыт Сэмэн Новгородовпытынаан, Николай Дмитриевич Кривошапкинынан, Уот Субуруускайынан, Андрей Андреевич Саввинынан, Степан Афанасьевич Саввинынан, Виктор Афанасьевич Саввинынан, биһиги бүгүн киэн тутта ааттыыбыт үлэ геройа Василий Михайлович Кладкинынан, бу икки народнай суруйааччыбытынан Болот Боотурунан, Хэмэн Тумаппытынан уонна даҕаны элбэх бу учуонайдарбыт Гаврил Иванович Макаров, Дьон Дьаҕылы, онтон даҕаны атыттарынан биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Нэһилиэк оскуолата ааспыт сылга алта уонтан тахса үөрэнээччилээх эбит буоллаҕына, быйыл сүүстэн тахса оҕолоох үөрэх дьылын саҕалаата. Ол курдук инники сылларга тус-туһунан юридическай тэрилтэ буолан үлэлии олорбут оҕо саада уопсай үөрэхтээһин оскуолатыгар холбоһон, ону тэҥэ улуус кииниттэн оҕолору эбии ылан, оскуола бэйэтин анал массыынатынан бу оҕолору таһан үөрэтэр оҕотун ахсаанын лаппа элбэппит. Онон үлэ да миэстэтэ аччаабакка, дьон үлэтэ суох хаалыыта бэлиэтэммэтэ. Оттон оскуола үлэтин быйыл гражданскай-правовой хайысханан уларыта тутан саҕалаабыт. Бу уларыйыы оскуола салгыы сайдарыгар, кэҥииригэр кыах биэриэн сөп. Учебнай пламмытыгар хаҕа предметтэри киллэрдибит внеочнай. К примеру, гражданско-правовой хайысхаҕа обожаны күүскэ Стар группа юридическай предмет уонна юриспруденция диэн. Быйылтан с 1 сентября бүтүн хаҕалаабыппыт. Хаҕалаабыппытыгар улууспут даҕаны, улууспут да таһыттан төрөппүттэр үчүгэйдик интэриэһиргээннэр ыйытыы бөҕөлөрө. Эһиилги сылгаттан өссө оҕобут охватын улаатыннарыахпыт. Нэһилиэк бюджет харчытыгар эрэ эрэнэн олорбокко араас граннарга кыттан, тастан үп-харчы киллэрэргэ сыал-сорук туруорунан үлэлэһэр. Ол курдук коммерческайа суох Утум уопсастыба 500 тыһыынча суумалаах граҥҥа тиксэн, ону тэҥэ 320 тыһыынчаны олохтоох бюджеттэн эбэн, Аҕа дойду Улуу сэриитин уонна көһөрүллүү кыттыылаахтарыгар аналлаах сквери тутан үлэҕэ киллэрдилэр. 17 сыллаахха перепискэ Болтоҥо нэһилиэгэ диэҥҥэ 1047 киһи бар эбит. Онтон бу билигин бу данный момент биһиги Кындал де участоктыы киллэрэн туран 604 тахха киһи бар. Онон буллана биһи уруку холобура туохпутун охсуубутун демография өттүгэр ситэ иликпит. Оттон экономика эҥин өттүнэн ыллаха баһаам аҥара да буола илик. Улуус буоллаҕына эмиэ буолатын хойут ити 17 тыһыынча этэ, онтон аҕыс сылларга 17 тыһыынчаттан тахсан турар. Ото бу аҥардас дэриэбинэ киэргэлэрэ буолбатах. Бу эдэр көлүөнэҕэ куруук өйдөтө-саната туруохтаах. Ити дьэ көмүс букваны суруллубуттары кэлэ-бара көрөннөр, бу кинилэр биһи ээлээх халлаанын олорорбутугар тугу сиэртибэлээбиттэрин син толкуйдуо этилэр буолла. Олохтоох инициативаны өйөөһүн программатынан эмиэ нэһилиэккэ үгүс үлэ барбыта тута харахха быраҕыллар. Аны туран бу ППМИ диэн программа кэнники үс сылларга бу үлэтин салгыы турар. Иннэ буолан эмиэ оттон нэһилиэнньэ кыттыһыылаах олохтоох муниципальнай тэриллии бюджетыттан көрүүлээх буолан уонна правительство үбүлүүр буолан манна сүрдээх элбэх оттон республикаҕа үлэ барда. Биһи нэһилиэккэ манна бастакы сылга киирии аркабыт тутуллубута, иккис сылга кулууппут ремоннаммыта, онтон бу быйылгы сайыҥҥа водопроводпыт киирэ илик ыалларга эбии киирдэ уонна ремона барда. Инньэ гынан Болтоҥо нэһилиэгэр күн бүгүн ыаллар 100% уунан хааччылынныбыт. Уунан дэлэччи хааччыллан, хаһаайкалар сайынын оҕуруотун дьарыктанан, бэйэлэрин кэтэх хаһаайыстыбаларын хаҥатталларыгар төһүү күүс буолла. Сайыҥҥы биир күн дьылы аһатар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол да иһин айылҕа бэрсэр быйаҥыттан нэһилиэк үлэни өрө туппут кэрэ аҥардара ботуччу сомсон эбии дохуот киллэринэллэр. Буоллаҕына дьэдьэн үчүгэйдик үүннэ. Дьэдьэни оттон үрдээн үргүү сатаатыбыт. Уопсай дохуот былааныттан төрдүн тыһыынча буолбута буолуо. Аҥардас бэйэм киэнэ. А так буоллаҕына хаптаҕас уонна үчүгэйдик үүммүтэ. Хаптаҕаһа тыга диэн үргээбэппит. Моонньоҕон быйыл мөттөх. Моонньоҕону үргээбэтибит. Биэс иин эрэ биэдэрэ буолбута буолуо уонна сугуҥҥа баран кэлээччибит ити Алдан эҥэригин уонна отону күүскэ хомуйабыт. Отоммут буолан отто эмиэ отонум миэнэ аҥардас бэйэм киэнэ биэһунча биэдэрэ буолбута. Онуттан балтараалыы тыһыынча, тыһыынча аҕыстыы игин батарабыт. Бэйэбит били дьоҥҥо илдьэн биэр доставка оҥоробут. Эбии дохуот оҥосторго олох хаамай үчүгэй сайыҥҥы бириэмэҕэ үлэ-хамнас дохуот хантан да кэлэр кэлбэт ыйа буоллаҕа дии сайын. Ол иһин биһиги оҕолорбутун илдьэ бэйэбит чааһынай массыыналарынан дойдулары кэрийэ сылдьаммыт сир астыыбыт. Нэһилиэк талба талааннаах уран тарбахтаахтара үгүстэр. Бу сиэдэрэй көстүүлээх туос оҥоһуктары тигиинэн дьарыктанар Далбар Хотун олортон биирдэстэрэ. Мин туохтаабытым 12 сыл буолла дьарыктаммытым. Пенсия таххым иннинэ үрдээн баҕарар этим. Ол иһин пенсия таххыма дьарыктаммытым. Тобо өбүгэлэрим дьарыктарын утумнааммын туохтуубун тигэбин. Уонна икки сыллааҕыта маастар буолбутум оройуон киэнэ. Уонна быйыл былаана туохха кыттыбытым Олоҥхо ыһыаҕа Намҥа. Мин былаана туоһу былаана чэ бу Болтоҥо онно Куулаҕа туох хатын чаран бар. Ол онтон от ыйыгар туостуубун. Бэрт сыйын сүүрбэ биэһиттэн от ыйын бүтүөр диэри ол иһин маннык ыраас туостар буолаллар. Маны туохтуурбан кытахайы ылар буоллахпына атырдьахайан баҕаҕын эмиэ туостуубун оччоҕуна манна кыһыллыҥы буолар. Айыс бэйэм баҕаран туран бэйэм оҥоһуктан көрөммүн бэйэм үөрэммитим уо пенсияҕа таххан бараммын. Сөп. Ону били өбүгэлэрбин утамнаан оҥорор буоламмын мин төрүттэрбэр баар иистэнньэн дьоннор туосчуттар иһин. Ол иһин тохтоон баҕараммын айас бэйэм тохтообутум уонна былырыын сылдьыбытым. Сылан киэнэ били Горохова Агафья Константиновна киирэммин онно үөрэнэ сылдьыбытым. Оттон мин хаама улахан оҥоһуум диэн ити тымтай бэл хаппахтаах иһиппэр дии. Уонна наар бытахай маннык ыаҕайалары, хаппахтаах маллаах иһиттэри иҥэн оҥорооччубун. Уонна даҕаны оттон бу ППМИ халҕанар, быйыл булна суммата балтараа мөлүйүөн буолла. Онуттан бу күннэргэ биһи нэһилиэк эмиэ мунньахтааммыт 2020 сылга тугу оҥорорбутун, тугу бу программанан киллэрэрбитин ону быһаарыахтаахпыт. Оттон быйыл нэһилиэккэ 70 сыллартан уларыйбакка турар уот ситимин остуолбаларын уларытыыга күүстээх үлэ барда. Маны тэҥэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программатын реестригэр Болтоҥо нэһилиэгэр Кындал учаастагын холбоон 21 квартира киирэн турар. Манна үлэ былаан быһыытынан барыаҕа. Ону тэҥэ Кындал учаастагын суолун оҥотторор баҕа санаалаахтар. Тоҕо диэтэххэ бу Кындал сүрдээх киэҥ алаастардаах, оттуур ходоһолордоох. Ити уруккута сэбиэскэй кэмҥэ манна сүрдээх элбэх ынах сүөһү иитэннэр, бу манна дьон олохсуйбут сирэ. Онтон ити оскуолата ол хеттону сыллардаахха эмиэ бу билиҥҥи курдук оптимизацияҕа түбэһэн оскуола хабыллан, онтон элбэх дьоннор бу улууһунаан, Хатылынаан, атын нэһилиэктэринэн көһөннөр билигин онно киһитэ аҕыйах. Онуттан били тугу барытын чөлүгэр түһэрии диэн эмиэ баар буолла дии. Онон билигин Болтоҥо дьоно-сэргэтэ барыта бу Кындалга бараннар оттууллар. Биһиги ходуһаларбыт улахан аҥара Кындалга бааллар. Онон суол оҥоһуллара саамай наадалаах дии саныыбыт. Оттон тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан этэр эбит буоллахха, нэһилиэккэ 250 хаһаайыстыба баарыттан 55 эрэ ынах сүөһү ииттэр. Онон биирдиилээн ыал сүөһү ииттиилэрин, кооперативтары тэрийээһини нэһилиэк дьаһалтата биир сүрүн сыал быһыытынан туруорунар. Маныаха Слепцовтар дьиэ кэргэн үтүө холобур буолан кэтэх хаһаайыстыбаларыгар ынах сүөһү, сылгы ииттэллэрин таһынан куурусса, кус-хаас ииттэн эбии дохуот киллэринэллэр. Мин бэйэм үһүс сылым дыллаадьы. Былырыын кус ыппытым отут куһу. Барыстаах аты бэйэҥ сиигин уонна син хаччы киирэн буллаадьы. Былырыын 470 тыһыынчаны оҥорбуппут үүтүнэ. Быйыл ата 300 тахара буолла. Оннуттан сүүрбэччэ сүөһүлээхпит. Барытыттан бэйэбит тиэхиньикэни барытын бэйэбит үлэлээн ылабыт. Оттон нэһилиэккэ биир элбэх сүөһүлээх, кэтэх хаһаайыстыбалаах Гаврил Кузьмин хотоно эргэрэн уонна кыратык да буоллар сүөһүтүн төбөтүн элбэтээри саҥа хотон туттан күн былдьаһыгар сылдьар. Хантан да туох да көмөтө суох барытын бэйэтин күүһүнэн матырыйаалын атыылаһан бу күннэргэ бүтэрэр баҕа санаалаах. Ол эрээри кыра кыһалҕалар син биир бааллар диэн санаатын үллэстэр. Хотоммун була тугун оттоммото. Холлоҕос, холлоҕоһун тута маабый аныгылыы ити дьону үтүктэммин холооммо гына изоспат уонна ити боросуону оннук оҕурдум да хайдах буолартан. Онно билим материал тиийбэт хаптаһыны тиийэ илик туохпар муостабар. Нэһилиэк дьоно түмсүүлээхтэринэн ордук туохтан да иҥнэн-толлон турбат эркин курдук эрэллээх эр дьонунан тирэҕирэн үүнэр-сайдар, сылтан сыл тупсар. Төрөөбүт нэһилиэктэрин туһугар олохтоохтор ким тугу сатыырынан кыайарынан, илин-кэлин түсүһэн көмө-имэ буоларга дьулуһар буоланнар, кэмиттэн кэмигэр ыытыллар субуотунньуктар бэрт көхтөөхтүк, тэрээһиннээхтик бараллар. Үрдээх элбэх үлэ-хамнас барар, ол курдук бу Субуотунньуктарга бу ытыктыы сирдэрбитигэр, ааркаларбытыгар, киилиилэрбитигэр эбэбит Чуораайта барыта бу общественность түмсүү баар буолан сүрдээх элбэх нэһилиэк дьоно-сэргэтэ тахсаннар бары күүс-көмө буоланнар ол онон сүрдээх элбэх үлэ-хамнас барар диэхпин баҕарабын уонна оттон бу түмсүүлэрбитигэр нэһилиэк дьоммутугар сүрдээҕин улахан махталбытын тиэрдэбит. Элбэх биллиилээх дьонноох-сэргэлээх, дириҥ историялаах нэһилиэк буоларын быһыытынан, болтоҥолор үйэтитии үлэтин күүскэ ыыталлар. Ол курдук быйыл сайын нэһилиэк ыһыаҕа үс үбүлүөйдээх чулуу дьонугар Дьуон Дьаҥылы 105, Василий Яковлев 85, Сэмэн Тумат 75 саастарыгар ананан ыытыллыбыта. Манна Арыылаах нэһилиэгиттэн талба талааннаах уус Егор Барашков салалтатынан аар баҕах оҥоһуллан турбута нэһилиэк олохтоохторугар биир улахан ураты суолталаах үөрүүлээх түгэнинэн буолбута. Оттон эһиилги кэлэр сылга болтоҥолор билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн Улуу Кыайыы 75 сылын киэҥ хабааннаахтык көрсөр баҕа санаалаахтар. Кэлэр сылбыт былаана, дьаһалларбыт, оскуолабытыгар буоллун, бу сэлиэнньэҕэ буоллун, барытыгар дьэ бу Кыайыы 75 сылыгар ананан барыахтаах. Бу курдук Болтоҥо нэһилиэгин үтүө үлэһит дьоно-сэргэтэ түмсүүлээх үлэнэн олохторун оҥкулун олохтоохтук оҥостоллор.